Dua kapal perang Jerman berlayar ke Indo-Pasifik. Ada apa? Dua kapal perang Jerman, Frankfurt am Main dan Baden-Württemberg, berlayar ke Indo-Pasifik. Cina mengklaim hampir seluruh Laut Cina Selatan, bertentangan dengan putusan Mahkamah Internasional. Kapal-kapal ini bertujuan ke Halifax, kemudian melanjutkan perjalanan ke Indo-Pasifik. Kedua kapal mungkin melintasi Laut Cina Selatan, namun belum diputuskan apakah akan lewat Selat Taiwan. Kehadiran militer Jerman di kawasan mempertegas posisi bersama kapal-kapal barat lainnya.